O, da chi'n nalu yn ei chanol i. Dwi wrthi'n gwneud Cacennau Cri ar gyfer swper chwarel, neu pice ar y maen, fel maen nhw'n galw nhw'n y de. Fyddai'n 2 funud wrthi wan. Yn y bowlen y fan hyn, mae gennau flawd, menyn, lard, chydig o speis, a dwi wedi rwbio y braster i fewn i'r blawd, nes fod o'n edrych ychydig fel briwsio'n bara. A rwan, dwi am ychwanegu cyraint a siwgr ac wy wedi gyro efo chydig o lefrith i ddwad ar cyfan at ei gilydd yn does. Mi gai ryw 19 cacan bach allan o hwn rwan. A fe na ddigon i Twm y Gŵr ac Ifan y Mab i gael ar ei tin bwyd fory efo'i bara menyn. Dyna fi, barod i rwio hwn allan yma. A'i dorri fo'n gylchoedd bach. Mam ddysgodd fi wneud hyn chi. Cyn gyntad ac o'n i ddigon mawr i afal mewn rhobren. Mam ddysgodd fi i wneud bob dim yn y gegin. Glwsioch chi be eidodd y Winifred Ellis na chydig o flynyddoedd yn ôl, do? Wel, da ni dal i siarad am y peth rhwng ffordd yma. Chwaer y cyn aelod seneddol Sir Feirionnydd Tom Melys ydy hi. Ac mi ddudodd hi wrth bwyllgor oedd yn creu adroddiad ar gloddfeydd llechi Sir Feirionnydd bod angen i'r ysgolion ddysgu merchaid sydd wedi goginio, achos fod gwragedd y chwarel yn rhoi bwyd gwael i'w gwir. A bod ni ddiog ac y wastraffus. Wel, fedrai mond siarad dros da fi fy hun, ond ydy'n nheulu fi mond y cael y gorau. Digon o fara menyn, bacon bron bob dydd, caws weithiau, a bara llaeth, a cig a tatws i ginio bob dydd Sul, a fish a chips o'r siop ar ddi Gwener. A mae yna gacan ma bron bob dydd. Reit, mae'r rhain rwan yn barod i'w crasu ar y tân. 3 munud bob ochr ar yr adar lle fama rwan, a mi fydden nhw'n barod. Oherwydd i mi ofalu bod si ddim yn mynd yr hyd boeth, neu fyddai wedi llosgi nhw. Dos am byd gwell na Cacan Cri efo panad o de. Tysach chi'n gwrando ar y Winifred Ellis na, mae te ddrwg i chi. Chweilis i fawr. Neu Twmcw ddim bita yr un pryd heb bod o'n cael panad o de efo fo, a hwnnw'n de cry wedi stiwio dda. Eita, mae hon yn barod wan, dim ond i roi ti mewn siwgr. Sa well i fi drio hi bysa. Jyst i weld bod ti'n blasu'n iawn. Mae hi